गाड़ी थेंग नती हे कदरगे नंबो से हॉस्पिटल से आई पुरी से कदाइदनो गाड़ी से खामो नंग कनानो गाड़ी से खामो नंग तुझी कहीं हाँ नंग और बो नसक सुखांग दबा नंग नहीं किधर मकर की वाबीरी नो हायो नंग कनानो आयुं द सिंग हायो नंग कनानो आई की गाड़ी में मांगदो मुक्तु संबिरे हौजिंग ना थोंदे सोंदे के तो बुदगी नंग की नतिंग पांग लो बाइबु आयुं द मुक अवा वाबी के खलिबा नंग कनानो हायो नंग कनानो नंगों द वाकन बखरा हाई के नंग आई बुद्धि वारुण को वारोदे आई बुकन बिबगी बहुत इनिंग तमहन बिरमबदी मीनों मैसा मैम सिदगी नंग आई बुखंगदबना सोयदन नंगलंगनी अदो कदाइदगी ओइरबना पाउ पिफमस लेतबना मतम सिनगा फत्तबसिदा यमदा सोयदन पाखनरंगनी असेंबदो हाइबियो थोंदोक्सिबु कमदौना आई नीलकुथी दगिनी वारी से यम सांगी वारी दुनी आइना तानिंगलिबा पारे वारी से ऐली रखे
ꯉꯥꯏꯕꯗꯤ ꯋꯥꯔꯝꯃꯅꯤꯅꯦ ꯑꯁ ꯃꯤꯁ ꯀꯣꯜ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯔꯤꯉꯩꯗ ꯇꯥꯍꯧꯗꯕꯅꯤ ꯆꯠꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯣ 스파이들 막대는 보면서 ꯌꯧꯔꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯔꯥ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯗꯧꯅ ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯒꯠꯂꯤꯗ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯕꯤ ꯑꯩꯅꯇ ꯉꯥꯏꯖꯔꯨꯕꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯃꯥꯅꯕꯨ ꯃꯆꯥ ꯐꯠꯇꯅꯕ ꯇꯧꯏ ꯆꯤꯡꯈꯩ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝꯁꯦ ꯅꯪ ꯈꯪꯉꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯩ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕꯗ ꯇꯧꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯂꯩꯔꯕ ꯏꯁꯨꯡ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯄꯤꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯩꯇꯍꯟꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯦꯔꯥ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤꯗ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯇꯥꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯆꯦꯜꯂꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯗꯕ ꯋꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯈꯪꯉꯛꯀꯅꯤ ꯈꯪꯉꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤꯁꯨ ꯀꯥꯏꯔꯛꯄ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯒ ꯌꯦꯡꯅꯕꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯆꯥꯗꯕꯩ ꯋꯥꯗꯨꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯆꯤꯊꯤꯒ ꯏꯔ ꯄꯤꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯅꯪ ꯈꯛꯇꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯦꯟꯕꯗꯧꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯍꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯕꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯦ ꯀ꯭ꯋꯥ ꯑꯝꯇ ꯇꯞꯄꯤꯌꯣ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯑꯥꯗꯒꯤ ꯁꯤꯕꯨ ꯏꯇꯩꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯣ 이때마 ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯎꯔꯒ ꯂꯣꯠꯀꯦ ꯇꯧꯏꯁꯤꯕꯣ ꯍꯩꯃꯥ ꯅꯪ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯂꯣꯠꯄ ꯅꯠꯇꯦꯍꯦ ꯀ꯭ꯋꯥ ꯃꯍꯣꯛꯀꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ 이때마 이때마기도 가이바 말이고 ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯈꯥꯏꯕꯅꯣ ꯅꯁꯛ ꯐꯖꯔꯝꯃꯨꯗꯅ ꯆꯍꯤ ꯈꯔ ꯅꯧꯔꯝꯃꯨ ꯁꯦ ꯄꯤꯗꯤ ꯄꯤꯁꯜꯂꯛꯇꯦ ꯏ ꯅꯣꯏꯅ ꯁꯣꯏꯔꯒ ꯃꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩ ꯆꯣꯞꯄꯤꯅꯦ 이때마 ꯁꯛꯀꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯌꯥꯝꯕꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯌꯥꯝ ꯀꯦꯟꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯂꯥꯎꯅꯦ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯒꯦꯕ ꯑꯁ ꯀꯝꯗꯧꯏ
이비엠마 랑래 인돔 자케 하게. 이마이비마 까야다 nga 미노세 아이나 징납세 꾸이라바니 소이드레바 하글로 하이 낭가 강나리바 누파도 까나노 하 하유네 하이레 차비야 다운감비야 이스 기부기레다 레샤나 하이 레카이 마망시다네 와와와와 라우나드nga이시다네 낭네 윰지 타도가 싹히다오네 아이부네 팟디 하이누고 낭 이때마 이때마 이 호텔에서 너무 얘기 혹다도 나나와 거기 더무시 너무 와이티 얌나 쌈나 헥다 ngaurakanda다 아이기시다 라까다브네 마탕 마하우 영악바네바 아스 야데 이따이 머기 마약 여와마 따야우디 이때마 이때마 이시다 이다 길라스 파야 오더봐 너무 이 뚱바 잡고 야데 나따이만나디 수맛이 하이지엘라바니나 ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯁꯤꯁꯨꯅꯦ 이뭉 ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯅꯕ ꯇꯦꯛ ꯍꯣꯠꯅꯕꯅꯤ 이뭉ꯁꯤꯗ ꯁꯦꯟ ꯊꯣꯛꯄꯗꯤ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦꯗꯣ ꯅꯣꯏ ꯇꯥꯗ ꯐꯪꯉꯦ ꯀꯨꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯅꯆꯟ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯐꯪꯉꯦ ꯀꯣꯂꯦꯖꯀꯤ ꯚꯔꯥ ꯄꯨꯕꯗ ꯀꯣꯛꯁꯤ ꯉꯥꯎꯔꯦ 이때마 나나오 레지리스리 이때마 이때마 어지기 마탐다 셀 톡더 이뭉 아마다 라일 수단 바이브세 아이부디 나티 이때마 이때마 나나오더 레지라가 담마스케 수카이테다 나나오리 누피 영앙시부 얌 칸즈미니 ꯑꯗꯨꯅꯦꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯪꯉꯦꯕ 마탐세 아파바 누파 티바 얌 땅암니 때마 굴리 샤바 드럭 짜바 미다 라이다우 샤룩 카라 라이신 바이와니 마북 마파우 파바 아이코에게 얌바시다 라이라디 와이니 하이바기 와니다 ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯩꯁꯨꯅꯦ ꯍꯤꯡꯕ ꯉꯝꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯌꯨ ꯈꯔ ꯇꯦꯛ ꯌꯣꯟꯖꯕ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯗꯧ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯀꯜꯂꯛꯄ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯝꯃꯤ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯍꯧꯔꯒ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ 이때마 나나오디 여우지대고 ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯀꯂꯕꯀꯤ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤꯅꯦ ꯀꯥꯏ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯕ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯑꯩꯕꯨ 그래 쿠엄바
ꯑꯣ ꯈꯣꯝꯕ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒ ꯌꯥꯝ ꯂꯣꯏꯅꯕ ꯃꯀꯨ ꯃꯥꯟꯕꯗꯨꯔꯣ? ꯍꯣꯏꯅꯦꯍꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯌꯦꯡꯗꯅ ꯇꯧꯕꯅꯦ. ꯑꯩ ꯀꯥꯎꯔꯤꯀꯣ ꯃꯉꯥꯅꯤ ꯂꯩꯍꯨꯟ ꯂꯣꯏꯔ ꯇꯥꯔꯛꯀꯅꯤ. ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯪꯈ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤꯗ. ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯍꯥꯟꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯈꯔ ꯑꯣꯟꯕꯗꯧ ꯇꯧꯋꯤ. ꯏꯀꯥꯏꯒꯨꯝ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕ ꯎꯕ. 이때마 라이비라디 백 아니 격도 해비유바. ꯑꯅꯤ ꯈꯛꯇ 이붕어 पैसा लेतदना पोट का अमत लौरुदीदा. पैसा लेते बा. ꯁꯠꯇꯣꯔꯣ lakpa. ꯁꯠꯇꯣꯔꯣ. पैसा और याउद्रबो? याउरी. ꯁꯠꯇꯣꯔꯣ 이때마 ꯁꯠꯇꯣꯔꯣ. ꯈꯔ ꯄꯤꯔꯣ. 루파 리싱 아마니. 루파 리싱 심은 시노. 이때마기 아실로 공. 이때마 럭실로. 시나비유 이때마. 이때마 럭실로. 나와 거기. 아트 럭실로. 야이 시나비유 좀 야니. 비라바니나 럭살라게고. 럭신비유네 이때마. 이때마 그때막다 나라의 코에 왜 레이시디. 럭신비유네 이때마. 衰得弄하나 비유. 아이 코에네 이때마기네 강을 떨어거니 그러게. 나나와의 코이쇼 방쇼프쇼프 미디나때다. Baba, se. Ima. Imao. ओ कैदौरगे Baba gi ising arum baga lehoribo. अदुदा कौद्रसु मनुंग जंगगे येंगबा याद्रो. 에스 권지현 파비 따레해. ngahaktang leiramu ai manungda thirukige. Ima. कैदौरगे ngahaktang phambabu kai kai gi. ngaiko 그러가 어스 랑렌 이만 하고 와품 마도 이까이 범디 토이 누비 예모 외비기 싱렘러버 마서네 낭나 밤바요 아이 로이 토게 사나 밤브라 루파 밤브라 윰들레버 누비 아니마 로이 탄토 소인 난뭐 करी सोइनो कई तो वही कह रही नो नमाई तो सोन लोग से Hey, Imao. Na thwai du mangira ha. Ok taba. Nang henzelak labdi nang na thwai du mangadam ni. हाय हाय यम थाजदन नाय Ima. Akhoi yu yon basi natradi atopa thabak leitrabra. Hingba ngamaroidraba. Ok taba sa singsida aibu maman kya da yolino. इस कया दनुनी हे लमच नाय देबी नंग न हाइदो कना दनो हा नंग न हाइदो कना दनो हैबा 에이, 사키! 낭나 또 아, 낭나 또 여러분로 이스 항고 나자는 비데 항고 마람자 좀 더버니 모이 바바디 항고예 헤이 낭도 지제 크로네 우바 타만 감드레네 낭 화나바다 까리 퇴도 사이 Adu da khangde. Ai dinga simak chen da yaro hasni. ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯈꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕ. Tungi damakta khallagani. Aine sela se haise. Masigi phibam se yorabada. Ai kamaina legadoribano. ꯑꯗꯨꯅꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯄꯣꯠꯇꯣ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯦꯗꯅ. Ai di angang se mangan bangamoy. Nang na ibu nungsidaba. Lawba ngamoy da boy taragadi kaigi namthak tawrino. ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯧꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗꯅ. ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯗꯤ ꯀꯦꯔꯤꯌꯔꯗ ꯀꯥꯏꯒꯗꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯗꯦ. Adudi pumnamakse oidanaba hana khalawba yadabro.
tungda lakadaba minong maysa mayam sidagi nang mayoknaba ngamani natra mayoknaba haidi mayoknaba di karino nang buloksin bidre haiduna organization jingda ta ke hero ai bo api ke hero ai madumakti haigi dedana natragana noi nupi ga hunabi nupi bu sana pot kum khanba madumati langani pare ai chalage adubu aigi punsina leiri makhaidi angang se mangaloi haibasi matangdi khangzillo Langlen Langlen Mandi sir ngasi naw nupa du Bangalore sang batari ay ngaktang leira tawjarag Hey nangbo loidribo matamji thiengine loira ai kumtharage ay ngaktang leira tawjarage thamjare sa tacho chalo soida ngam da bo yuko nangi aroi ba exam loidribo tholk bai wakhan khan ba yade ko natei magi wasak ngak na bo nauko nang na matik sa ba mi ma oi ba hai ba se natei magi sap yung ba phirem chalo Mapumsa kai dorage hantak chehigi New Year se tang kaya dano ha tang kaya tage ba masi yongna biji mo hore ne o new year dia zero tang kun thain thoida aiju khalle ba ado New Year nang na ba pot lam ta lere kero ado nang di yam phaiya ba nupi angang lauri singja ka laikai se angam bayam tanare adu kai dorage aiju New Year gi pajilam ta pi ge tawni adu kari pono banang na pami se angang ba kari angang muno pi angang ba ngachang ngang ba naran nang ni helesu shakti ai ni helidna hai nang bu thiengrani ne hai phunoi ba ngau bo ai chau matang bi chati ta kon na khoi je hairang ngai te yurang adana tamu su ai ngonda hairang ai te yurangi masidi ko mapumsa ai gi ler ba kaw nu ko kai kau loi ngang ba ngachang ngang ba yenga chapa yadabro Hey! Nang ngayon da chura kalo. Ay nuyi mateng pam de. Ay garaju lai ti ay. Na koi puna bak mina mangakte nahi. Ay yek na mangakte nahi. Sarkol salo. Nang di lamjan nai de bine. baba ai lan kre baba natana ai ki kana su leiti baba ai bum tangak piu Sarkol salo. Ay migi mamang sida wa kan nang ning de. Lai oi kri na maduna nang bu I matam da ki saunu ra ko yolak ba. Amak pa yok hi bana no ne kasi nang na lamjan nai de bi warak li basi ba. Ay kasi da ki din. Nang to ba cha ken sang ay amuk na sa ka no. Na koi puna bak ay ga kari shumari le ne di ay.
Ai, xin, xin, ai, ai. ꯃꯁꯛꯁꯤꯡꯁꯤ ꯎꯕꯗꯅꯦ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯊꯣꯛꯀꯗꯕꯁꯦ Ai, xin kita, xin kita. ꯍꯣ ꯁꯤꯒꯤ ꯁꯤꯖꯈ꯭ꯔꯣ ꯀꯨꯝ ꯂꯩꯅꯥ ꯇꯤꯕꯤ ꯊꯨꯡꯗꯅꯅꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯥꯗꯅ ꯂꯩꯗꯧ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯆꯥ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯍꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯁꯜꯂꯦ ꯃꯤꯃꯥꯡꯗꯁꯨꯅꯦ ꯐꯖꯕꯝꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯊꯤꯅ ꯆꯨꯕ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯁꯣꯏꯗꯀꯣ 이스 세바 파이드고 꿈 레나지 얌 누시비레네 얌 역샬라메바 호 레기레미네자 크로 낭기다 당전비라아기 Ai, xin TV, quá được TV. Mashi, nang, ai na pangan kalam lebih ko nang kada beli ko nang. 좀 미안해. 아시지네. 칭나와가네. 다 파르 쿠랑도 싱가포르람. 렘 타야 본지야. 부르람. 아시디 부르람. 노무기 아이누 푸아니게. 아이 실랑니 마시 lakpa langlen singa sidi soidana puradamne natai mo waina yom sibo akoi langlen ke leibro lairaga di ang to thopiro ha akoi lakseri Ai, tholo ano, kainom tai si to ne hal hotel singa dana thong lo liba kare gino 랑레 레이트로. 마삼타 팍 깝게 또. 원 jam kau ke to ne nan ma liya ba thong lo li se 랑레. 오 랑레. 고막점이나 이몽 쌍가 티다야. ai, nói chăng 우랑가 파이네. 안 오네. 마시. 안 오. lakpa oi 아이 신고하게. lakpa masa sakal lakri sino ꯃꯁꯤꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ 하이수 하이버니 카나우스 깡ꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯆꯥꯔ ꯀꯩꯅꯣꯃ ꯊꯛꯁꯤꯗꯅ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯗꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤ ꯊꯛꯂꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯆꯦꯝꯆꯤꯌꯥ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤ ꯂꯩꯇꯕꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯛꯂꯕꯅꯤ ꯑꯣꯖꯥꯁꯤꯃ ꯋꯣ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯅ ꯀꯧꯕꯁꯤ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤꯅꯦ ꯑꯣꯖꯥꯗꯣ ꯈꯤꯇ ꯂꯣꯟꯕꯤꯔꯛꯑꯣꯕ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯊꯛꯅꯅꯕ ꯍꯩꯃꯥ ꯁꯤꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯔꯣ ꯃꯥꯅ ꯂꯣꯟꯕ ꯆꯥꯁꯦ ꯃꯍꯥꯎ ꯀꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯅꯤ ꯐꯅꯤ ꯐꯅꯤ ꯐꯩꯗꯀꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ
ꯀꯦꯊꯕꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯤ ꯄꯨꯁꯜꯂꯨꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯦ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯅꯈꯣꯏꯗꯤ ꯄꯥꯎ ꯀꯌꯥꯝꯇ ꯄꯤꯔꯛꯇꯅ ꯆꯣꯡ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯥꯛꯑꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯩꯅ ꯑꯩ ꯄꯨꯖꯥꯔꯤ ꯐꯝ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯏꯇꯩꯃ ꯆꯠꯂꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦꯕ ꯃꯥꯁꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦꯕ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣꯕ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯕꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯝꯃꯛꯇ꯭ꯔꯖꯥꯠꯂꯣ ꯍꯩ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯛꯄꯅꯤꯅꯦ ꯍꯩ ꯅꯇꯩꯃꯁꯦ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯅꯔꯝꯗꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯇꯪ ꯎꯗꯕꯗ ꯍꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯅꯤꯍꯦ ꯏꯇꯩꯃ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯀꯧꯕꯅꯦ ꯃꯥꯁꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯄꯨꯔꯛꯄꯅꯦ ꯀꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯅꯕ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯊꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯍꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥ ꯋꯥ ꯂꯥꯎꯅꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯦꯝꯅ ꯆꯠꯍꯟꯈꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯅꯆꯤꯟ ꯅꯅꯥꯎꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣꯝꯅꯦ ꯐꯠꯇꯕꯁꯨ ꯈꯔ ꯈꯜꯂꯨꯅꯦꯍꯦ ꯃꯇꯝꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯧꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯅꯃꯥꯏꯗꯣ ꯏꯀꯥꯏꯗ꯭ꯔꯣꯝꯅꯦ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯁꯦ ꯍꯩ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯀꯅꯥꯒꯤꯅꯣꯅꯦ ꯍꯜꯂꯣ ꯍꯜꯂꯣ ꯑꯩ ꯑꯊꯣꯏꯕꯅꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯕꯨ ꯍꯩꯃꯥ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯖꯗꯤꯌꯦ ꯅꯪ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯍꯣ ꯂꯩꯌꯦ ꯄꯥꯏꯍꯜꯂꯛꯀꯦ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯗꯤ ꯃꯥ ꯂꯥꯛꯑꯦꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯈꯪꯉꯤꯕ ꯁꯪꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯏꯇꯩꯃ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯪꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏꯗ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯔꯣꯝꯗ ꯅꯣꯡ ꯐꯥꯗꯣꯛ ꯀꯣꯏꯔꯧꯗꯅ ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯩꯃ ꯀꯣꯏꯔꯛꯀꯦ ꯑꯣ ꯄꯥꯏꯍꯜꯂꯛꯀꯦꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯩꯃ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯨꯕꯤꯒ ꯁꯥꯎꯂꯥꯡꯅꯒꯅꯨꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯩꯃ ꯃꯥꯗꯤ ꯁꯤꯔꯁ ꯌꯥꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅꯦꯕ ꯁꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯣꯟ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯁꯤꯃ ꯍꯜꯂꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯝ ꯆꯠꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕꯣ ꯆꯠꯊꯣꯛꯇꯤꯌꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯒꯦ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯌꯦꯡꯉꯝꯕꯅꯦ ꯑꯣ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯄꯥꯏꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯄꯥꯅꯨꯀꯣ ꯅꯃꯤꯠꯇꯣ ꯁꯣꯛꯆꯅꯦꯕ ꯃꯤꯠ ꯁꯣꯛꯀꯅꯤ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯕꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯣ ꯑꯣ ꯄꯥꯈꯠꯆ ꯇꯧꯔꯤꯃꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯎꯅꯗꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯔꯦꯁꯇꯨꯔꯦꯟꯗꯔ ꯑꯁ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯣ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯗꯧꯅ ꯔꯦꯁꯇꯨꯔꯦꯟꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗꯤꯅꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯁꯨꯛꯄꯟ ꯄꯟꯕꯤꯔꯛꯑꯅꯨ ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯒ ꯔꯦꯁꯇꯨꯔꯦꯟꯗꯣ ꯇꯣꯛꯊꯣꯛꯑꯁꯤ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯎꯅꯗꯕꯗꯤ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯍꯣꯏ ꯕꯥ ꯂꯥꯛꯀꯦꯕ ꯊꯝꯃꯦꯀꯣ ꯑꯊꯣꯏꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯤꯌꯦ ꯃꯕꯨꯛꯅ ꯆꯝꯂꯤꯕ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯁꯉꯥꯡꯅ ꯐꯖꯔꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯒꯥꯡꯗ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ ꯅꯨꯡꯃꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅꯇ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯍꯦ ꯅꯪ ꯃꯥ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯅꯨꯀꯣ ꯃꯤꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯏꯅꯝꯃ ꯍꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯕꯨꯗꯤ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯏ ꯏꯅꯝꯃ ꯏꯟꯖꯥꯡꯗꯨꯗꯤ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯒꯤꯗ꯭ꯔꯥ ꯒ꯭ꯌꯥꯁ ꯃꯊꯛꯇꯨꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯥ ꯂꯩꯍꯧꯔꯕꯅꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯌꯥꯏꯍꯦ ꯅꯍꯥꯗꯤ ꯐꯅ ꯑꯣꯏꯔꯦꯕꯨ ꯗꯤ ꯀꯣꯛꯇꯤ ꯐꯖꯅ ꯆꯥꯛꯑꯦꯍꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯔꯣꯝꯕ ꯐꯨꯜꯂꯝꯕꯅꯤ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯅꯤ ꯍꯣꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏ ꯊꯥꯡꯖꯟꯖꯔꯝꯃꯕꯅꯤ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯑꯩ ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯗꯤ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯁꯤꯔꯥꯟ ꯇꯨꯔꯥꯟꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯂꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯂꯣꯏ ꯇꯥꯏꯅꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯃꯁꯤꯗ ꯐꯠꯇ ꯅꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯇꯥꯏꯅꯅꯤꯀꯣ
ꯑꯩꯁꯦ ꯐꯔꯒꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯕꯅꯤꯀꯣ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤꯀꯣ ꯅꯪꯁꯦ ꯂꯦꯝꯅ ꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯈꯪꯉꯦꯗꯅ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯋꯥꯅꯦꯅ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯦ ꯏꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯆꯍꯤꯗꯤ ꯂꯣꯡꯒꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯁꯤꯡꯕꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯝ ꯍꯦꯟꯈꯠꯔ ꯄꯣꯠꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯈꯪꯅꯖꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒ ꯌꯦꯡꯅꯕꯗꯅꯦ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤꯗ ꯑꯃꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯐꯅꯅꯕ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯁꯦꯟꯅꯧꯀꯣ 이헤 ꯅꯪꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯩꯗ ꯄꯨꯡꯀꯥꯎꯕꯨ ꯀꯥꯎꯔꯨꯔꯣꯏ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒ ꯅꯕꯥꯅꯤ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯣ ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯝꯇ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯉꯨꯈꯤꯒꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯖꯥꯠꯅꯣꯅꯦ ꯑꯁ ꯁꯪꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯅꯪ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯑꯝꯇ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯏꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯅꯪ ꯎꯅꯈꯤꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯖꯗꯤꯌꯦ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯏꯅꯣ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯂꯣꯏꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯎꯅꯈꯤꯗꯕꯁꯨ ꯀꯨꯏꯔꯦꯀꯣ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯃꯪꯗꯒ ꯎꯆꯥꯅꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ ꯍꯪꯒꯦꯅꯦ ꯍꯪꯉꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯗꯥꯊꯣꯏꯗꯣ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯅ ꯂꯥꯞꯅꯈ꯭ꯔꯤꯅꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯤꯅꯒ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯚꯔꯥꯗ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯂꯩꯒꯦ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯖꯁꯅꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯔꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯕꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯉꯨꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯣ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯤꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤꯀꯣ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯧꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯅ ꯇꯧꯔꯤꯖꯥꯠꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯃꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇꯦꯕꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯥꯖꯠ ꯂꯤꯆꯠ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯣꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯎꯅꯕꯁꯨ ꯐꯪꯗꯦ ꯐꯣꯟꯁꯨ ꯄꯥꯏꯗꯦ ꯎꯅꯔꯁꯨ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯟꯒꯅꯨꯇ ꯍꯥꯏ ꯑꯩꯅꯇ ꯄꯪꯁꯥꯎꯗ ꯁꯥꯎꯕ ꯃꯥꯅꯗꯤ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯈꯟꯗꯕꯒꯨꯝ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅꯇ ꯂꯩ ꯑꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯍꯟꯅ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯅ ꯊꯝꯗꯦ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯃꯤ ꯂꯣꯏ ꯈꯪꯅꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯄꯥꯡꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯃꯤꯅ ꯉꯥꯡꯅꯕꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯥꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯏ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯈꯪꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯁꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯏ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯉꯥꯡꯕꯤ ꯁꯛꯄꯤꯅꯕ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯚꯔꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯇ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯝꯅ ꯂꯩꯕꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯊꯥꯖꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄꯒꯦ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯠꯊꯣꯛꯂꯨꯕ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯃꯩꯒꯤ ꯆꯤꯡ ꯑꯣꯝꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯦ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯟꯖꯜꯂꯨꯅꯨꯗ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯜꯂꯨꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯇꯥꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯁꯪꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗꯒꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯅꯨꯀꯣ ꯃꯤꯅ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯤꯈꯤꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯩ ꯑꯩꯅ ꯀꯅꯥꯗꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯨꯗꯣꯏꯅꯣ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤꯗꯤ ꯅꯪꯅꯒꯤ ꯍꯦꯟꯄꯣꯠꯇꯦꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯔꯦꯁꯇꯨꯔꯦꯟꯗ ꯎꯅꯁꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯒꯤꯗ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯔꯨꯁꯤ ꯄꯪꯍꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏ ꯍꯦꯛ ꯌꯥꯗꯕꯗꯅꯦ ꯐꯣꯟꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤꯅꯅꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯩꯒꯤꯕꯨꯗꯤꯅꯦ ꯃꯉꯛꯇ ꯊꯧꯔꯤ ꯊꯨꯗꯦꯗ ꯉꯥꯏꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤꯅꯦ ꯆꯠꯅꯤꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯔꯕꯅꯤ ꯇꯧꯔꯝ
ꯇꯧꯔꯝꯒꯅꯤꯌꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯇꯧꯗꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯗꯧꯅꯒ ꯇꯧꯔꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ BP ꯁ꯭ꯇꯣꯛꯀ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯣ ꯅꯪꯒꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯅꯣ ꯃꯤ ꯉꯥꯏꯔꯤꯔꯣ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯥꯎꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯒꯥꯔꯤꯁꯦ ꯌꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯦ ꯒꯥꯔꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯔꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯦ ꯁ꯭ꯇꯥꯔꯠ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯔꯣ ꯀꯩꯗ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯅꯣꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯦꯔꯥ ꯑꯩ ꯁꯦꯝꯒꯦꯁꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣꯁꯦ ꯒꯥꯔꯤ ꯌꯥꯗꯕꯕꯨ ꯅꯪ ꯍꯩꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯁꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯇꯣꯡꯉꯣ ꯏꯂꯧꯅꯦ ꯇꯣꯡꯉꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯂꯧꯅꯦ ꯑꯁ ꯏꯂꯧꯅꯦ ꯂꯥꯛꯄ ꯁꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯂꯧꯅꯦ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯂꯧꯅꯦ ꯀꯥꯏꯗꯩꯅꯣ ꯍꯣꯏꯕꯣ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯒꯥꯔꯤ ꯇꯣꯡꯕ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯥ ꯇꯣꯡꯉꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣꯃꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯋꯥ ꯍꯩꯒ ꯂꯥꯛꯑꯣꯃꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯏꯟꯕ ꯅꯪꯗꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯩꯕꯣ ꯑꯇꯣꯡꯕ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯩꯕꯣ ꯁꯥꯗꯣꯡ ꯊꯣꯡꯉꯦ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯍꯥꯎꯅꯦ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯑꯥꯗꯒꯤ ꯏꯇꯩꯃ ꯁꯈꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯦ ꯃꯥꯅꯤꯅꯦ ꯑꯁ ꯁꯦ ꯏꯂꯣꯁꯦ ꯑꯩ ꯇꯣꯡꯉꯒꯦ ꯏꯂꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯆꯠꯂꯣ 이로 그러게 스카라투는 이로 그러게 이로 하면 거 나이코 가락시용 떠라고 그냥 너 시합시다 세 일로 와 이봐 일로 아 락고 일로 해 이봐 이때마 헤이 나쁘다다 아니야 이낙다 그 상처락가노 잘로 나 삭친도 예닝데 아코이 때문에 심하바 얘도 서건 기버스나바 나 코이 아니 뿔루버다기 나트로 아이네 미망다 이까이바 쪼빠 능이바세 너띠 그도르기 때마 까리 이 찡세 락다네 쿠박시나네 나 카자이드다바 온온 타라바디네 나마 우니 해노이 나띠 노이부 미라바 하유 랑린 까라이 레게바 까다이다 레게 나코이 하이바 ngambraba 나코이 아니기 학덕다네 아이세 미망다 까야다 쪼빠바노 예고바 유 카라카라 연자람바두슈 나코이 아니 짱나 뿡짜이자 헬라메다나 이때마이 와타시 로이레 이때마 사우키노 그이도게 이때마 사우비기노 이때마 아이코이네 아이코이 양 깐나 티리바네 아이코이부 티드라 락바 티리니 아이코이 티드라바 또 아이코이 티리니 이때마 티르네 야마 티리니 이때마 또 아이코이 티리두니 아이코이 양 깐나 티리바네 티누니 노이보 이때마이 와타시 로이레 나이코이 이때마 아이코이네 랑렌기 라이팜 쌉싸비 마캉 아시춤바네 까다이다 타박 슈퍼 마마기 바라다 레이리 해버세 에코이 쌉싸라 캉아바네 한덕기 누빠도 셰 마루도 마루 샷레나 셰 야르틴도니 마도 린데 타바야 본티고 아두가 랑레나 아이기 와이바 헤이 예닝게 해 잘로 헤이 아도이 테마 에이 꽈레르게 거 에이 꽈레르게 테마 하이마 타모 얌 타자디 랭전비로 Hujik ko asibu kayam silige. Kamai toge. 타모 아돔 실리 하이타 CORS em thage. से पैसा Asoi belai trasu. Hure ai laga. Hengsu lag pode ekta piro. Ani lawre ko. Yuranga tamni. Pare. Adu di chale. Masuk diga. Tamo. Irang ngai di yurang adana. Se. Nama thau se. Yam thu lau ko. Kiri hai no. Asi ya mau patabat. Hojii lai bani paduna ne. Ai si kiman gidana. Hiji thau piramid. Yubi khujai apa lambo ibuduna. Nangona kari harimno. Hello, saramneda.
Apam nungshi mai chakna ngau halle ningolgi thamoy chinglo henba nungshi shaktamna oi halle aibu angaubi Apam nungsi mai chakna ngau halle pakhang thamoy chenglo hen bi nungsi saktamna oi halle aibu angauba Banushi shatamna oi halle aibu angaubi Nangbo nungairibro? Handak marak nangna hongokiba moongsibu karino? Ay kaisu hongdena. Mina hainaribasingse loina chumlaba natro? Kaino nang haisibo? Tumdaba mi hawdokba aidi ngamloi. Adubu thoi. Aidi nangbu thamoy sengna nungsibane. Nang aigi marakta थाजनदबगी लई सिंगसि लईबसे आई यामना नुआइते नंग नैबु लाना खना माले नंग आई उक्सेन खंगना तिनखिबा नत्रा आई नंगोंदा करिगि नमथाक तगदोरिमनो नंग आइगि नुंसि मरिदा करिसु अहंगु लैते मफम चाद्रे नोंग मतंग चाबा मदा थेंगनरसे थोय Asai cha gilas में थके वो करी तौरी जान ओ बुद्धि बुथोरे इधर ना कदाय कदाय नसीना करी मथे पान का थांगिंगा इरोन सिराना खाली ये मोरक सानगनो नंग मोरक am chai ko चंफुन अमगा तौ को nga चानबदि लेरिब्रा होय अखोई थोइबिजिबु कैदोरजानोने नाहन मखैगा इमान मानदेबा उसी थौइदबा कनान कै तौबु यावरबजानो अमुक्ता हंगुसो आई थबुक तौगेबा ngaikhoba phingkhatkinu masa nuaitaba oiramagadi करीनो ngaikhoइबु जिपो चलो अमुक्ता हंगुसो चलो आइमोंदा मु ताइनारिसिना करिगिनो
Thoibi, inamagi bema, nang bukai dauragi. Ngasi nongmani ni se, nangi pibam, yeng biyam nungaite. Cha ising amata, ningthini ngai na chade. Hayu nang bukai dauragi ba. Nangi dama, nabung amadi, nanama ai, chau chau na lairi sidi. Isan ni kari wat kami. Nabung se, sau kharabadi ne. Papata karino, khangkita bayai. Kaidaurage ba nangbu hayo base Satoy! Baba! Nang school chaludra bro. Chalu e Baba, idom chatom bina school chapasu thinbi, lobo sudum lai. Isu langlengi, lai lai su tambagi, mama amadi thamaningda. Ai isa si kalaga. Ai yum palagum sirahina kalin. Ngo tom chau. Su sigi yang lagani ne, yum panaba tawse hairisa. Su se laibak thian gum sing. Ai ipai sa oi bagi mari se. Ai tala ningre kura. Nangna khalibadusu sumi adubu. Qur'ana haigadabadine atu matamda mama ama thamsiko. Cha thoi. Karigino ne isana duk thawai nungai tan lehri babo. Isana nauthi sabam leite badagi ne. Nasung na manabi mayam sigi mamangda. Babana ne nama ama pusalak ne. Cha thoi. Se. Cha thoi. Nama ga ne nitin sak sa thoga le minaram pa gari chalugi ga ko. Sakhi Ngasidagidina nangi awawa punamak loina ko adabani. Lao, imana mahut loina siladabani. Lao, imungda sangase, saksaro sila o. Singkai, yaroi, madu sunya yaroi ko. Nang hari si karino, ai saura uro. Hoi. Lai oi krabi, natai maduna. Nang khang manatara. Nang da mi ma oi rabadi haiduna.
ꯃꯤ ꯈꯠꯅꯔꯕ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯔꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯥꯝꯃꯨꯁꯦ Tamo, nanaw ko bibo kadi takpi ito. Handa nang nane, nayamagi tabak ta mating pangbase. Nayam yam piele. Ado, ay na sunangi nating pangmangamdi. Wafam mamadi, nayaman haigi. Kadi karamba, wafam no tamo. Nang na ibukan biki ba, nangi samlaba tamoido, nayaman na tagali. Aduna, aigi pamse, ngasidagi hongna nangonda, siya sang na singba sinarabani. Aduga, ay na sisinariba gari si sune, nangi na pamda sinarab se, suosi pasilo. Ima! Nang tiba ida kaya ada war ba. Now, nang aina fazana hari na susu. Hey, nang kano? Hey, nang kano? Aigi nuki lang le. Mama mapa na ingon da thazara ba. 타도! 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 타도 하이브네. 해 없다봐. 나사구미 앵원다. Hey, nang ingon fazana. Yam tu thado. Natam dina ingon da kaya. Natam. Kenal hal nang mai. Zakto, khara thuna ne, loisana batau. Ai amuk thengkhini. Sa injang si nong phadok so na khut yeng ba yab ja ni. Khut chaga si ai bu soibum manam ni yadre one. Ngasi khaktani soibum chadaba. He, taning de ko. Pharasu phatrabasu ai se mirak tilibane. Aina thiba haibase nang ikaitro. Aina phajarabadi nangi namai natro. Hoine madu su chumine. Adubu laikai mina di nikthi na ngangadri he pema. Kari Mina kari ngangnari ba? Ha? Kari ngangnari no ba? Nupi na sum ngami ga haina bu yaura mane ngamsu ngami ba. Kanano ba hairido? Makyato setke. Mathau di leitra dana. Kalaktai ne wakani talo ko. Ado ai shu yari sidi. Adubu pauche singda mau mangkhre mau na mangkhre. Yam toina hapnaramni ko. Maduga tawradi chawai di loire. O aduna bunya. Gyan taw hairi sine. Ado akhoi gi thoido. Kaidoreba? Ha? Thoi kaidoreba? Amtadi manakta chapiru na phabar. Mi na ngangnaba ni. Nati mana tawribudo. Nupi dugi mateng pangbani. Yardi yumsida manga tarani dang thamsidana. Maduna afaba oigani ni. Ai amtang chatani yomge. Nang udi am silleba. On thoida. Karinomta hangjage. Kana hangbigadabno? Athoi balai khibro. Oh, sida phambiyo. Langlen hari senangla. Mani. Kari mari thongna bibage. Madi pukselem chawo mini. Aigidamak khongpham chetna lepiriba. Madu be hekta yabro. Nupi amaga nupa amaga. Huran bagi sajata. Awai be yomamada naning tamna leibabu yabro. Sawbigino. Haibigidaba wadi haibidana yamlana chapigidore. Mahak aiga luhonga dawriba. Aiga nungsinazariba nupane. Nangna tawriba se. Aina tawrabadi nang nungaigadro. Henthoi,
ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯐꯝꯃꯣ ꯉꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯪꯗ ꯐꯥꯎ ꯃꯪꯂꯨꯗꯦ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏ ꯑꯗꯨꯛ ꯊꯥꯛ ꯋꯥꯡꯂꯕꯤ ꯅꯪꯅ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯍꯪꯗꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯁꯥꯎꯔꯤꯕ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯔꯕꯤꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯜꯂꯤꯐꯝ ꯑꯃ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯣꯏ ꯅꯪꯁꯦ ꯊꯋꯥꯏꯗꯒꯤꯁꯨ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯊꯧꯔꯕ ꯂꯤꯛꯂꯤ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯕ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯧ ꯑꯣꯛꯇꯕ ꯑꯣꯛꯇꯕꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯧ ꯍꯨꯔꯥꯟ ꯁꯥꯖꯠꯇ ꯅꯅꯤꯡꯇꯝꯅ ꯁꯥꯔꯝꯆꯠ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯧ ꯂꯝꯆꯠ ꯅꯥꯏꯗꯕ ꯅꯥꯏꯗꯕꯤꯅꯦ ꯅꯈꯣꯏꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯇꯝꯁꯤꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯤꯕꯣ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯕꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯨꯝꯃꯦꯅ ꯈꯜꯂꯤꯁꯦ ꯈꯪꯗꯦꯕꯣ ꯇꯥꯗ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯉꯝꯕꯁꯦ ꯂꯥꯏ ꯍꯥꯡꯇꯛꯇꯒꯤ ꯂꯩꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯟꯖꯟꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯤꯌꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯃ ꯑꯍꯜ ꯑꯃ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯩꯔꯤꯈꯩ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯪꯇꯧ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯆꯪꯉꯨꯁꯤꯂꯣ ꯆꯪꯁꯤ ꯇꯣ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤ ꯏꯆꯥꯒ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕ ꯄꯌꯥꯡꯂꯦꯟꯁꯤ ꯇꯦꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯇꯥꯗ ꯐꯔꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯌꯦ ꯀꯨꯝꯃꯩꯁꯦ ꯇꯥꯗꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯆꯨꯝꯃꯤꯅꯦ Kura, kay kura ni lumma lebiram sibo. Lumba natine, kumaisi yengba nungaiduna yenglamlibanine. Kura, kura ni bu kay tabakino. Chauba, ngasidi chap chabuwa ama ngangnadaba yadra. Nangi no pike thapidi. Kura, madi shay tamnene chakini kura. Chauba, naraw nupa athoibaga dakhoiga tongnariba mongsi karina. Ha, karino aba athoibne cham chamda. Pi macha bakhak awaba bateng panglubadani. Loire. Dakhoina babu itholiba kaigino. Chauba. Ngasidi chap chabuwa ama ngangnadaba yadra. Athoibana bharada nupi duga wana leiminabdo ai ibisina sangsang urabane. Nangi nupina lana lorabashu. Athoiba aranba toba ngang natine. Loire. Magi wasi moi matai mada panbaji sungya yadi haijini. Ai adu ya bro da sungna mana batina bada nupina nga bahaypse fazana khanadabni hai. Hera nang madu kari khangde pathong baram khangdaba lichai sina pak kansalakna. Taja sida paisa le ni tawsi. Kura madi lakula ekura. Bema, angkang sing biyun do kopsilo. Laikai paliko. Kari no tanaraga. Punna wak torgaloy. Oh, sida kura hoigi kari thobu leike. Kari ki thol itane. TV work TV side. Laikai ge haldi sukhang daba. Ngang sang bananing tobu saradana. Laiki do bibai dona athoi bi khallaga yum maung palakpada. Dang bi chok chok sel khim natro. Dang kari ki khangde. Nang nupi mawa loraga. Angang singbu tati tawone tobu ya bro. Ngasi mat athoi babu yum sida kokselaga thangkodongni. Tangkai sidi. Tada chasi. Ain thangi ku thangsibo. Kadai phosu ibsana. Kai daure mu ungna leidisina. O kalak tuna taurine. Nangi na thauji tu mashallu.
ꯆꯪꯉꯁꯦ Sanambi. Hey Sanambi, mapamda tholo na. Tare. Tamo. Kari hage tamo. Thoi bi do. Mapandam da tholo nam ta hai. Sana, ai mawna nganga da buna ti ni. Mana samaina tawduna leiba hai base. Mabung amu oina ai leibam sabung khangti ni. Ai mawna kari su ngangaro. Magi apamba karino haibado aibu khangmum thoktabrane Ibema ima pabungna sahi nauno hundopirma matamdane nangna ne Nauti sakibado nabung aigi tampakta natro nangbu matik sabi nupi mo henba hebase nabung aigi firep ni ne nangi namitagi nungai tapa pi amata tahloi hebase nabung gi wasak nangi apamado nabung da hayune nang da pamjabadane nabung ne yawi da beleti ne angau bisidi tamo hayune nabung ai bu singna brane tamo ai study tauba mapanda salake adugi wera angau bisidi namu ai leiri sidi ichan gi apama phangna ba ina loina hona ga dori bani ne Hello? Itaw muro. Itaw, uda kuirida. Nungari itaw bo. Khangde. Nungari hai tai. Kam tawrige. Khangde taw ai general line se loibaga ne. Suti ek phangwa ai tholake toine. Sidi, ai na haisine. Satlasi. Kadaida? Akoyamda. Ngakpireda. Talli ngamoiso. Aisu khangida. Nangna ibu soidana ngakani haiba. Hentoibi. Thenge, se, soja baisilo. Nang sakro. Se. Sauraba. Nangine haiduna isau sauna leiraba aibu yam ngai ngamdabagi waro
ꯈꯪꯉꯦ ꯆꯤꯡꯕꯥꯟꯗꯅ ꯂꯥꯡꯕꯟ ꯈꯣꯏ ꯇꯩꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯀꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯅꯕꯨ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯦꯠꯂꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯁ꯭ꯇꯗꯤ ꯇꯧꯔꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯃꯄꯥꯟ ꯂꯩꯔꯨꯔꯦ ꯃꯄꯥꯟ ꯂꯝꯗ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯝꯅ ꯃꯍꯩ ꯇꯝꯂꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄꯤꯌꯥꯔ ꯁꯥꯖꯠ ꯄꯨꯜꯂꯤꯕ ꯂꯤꯆꯠ ꯄꯨꯜꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯑꯩꯒꯗꯤ ꯃꯥꯟꯅꯔꯣꯏꯗ ꯌꯥꯔꯦ ꯃꯄꯥꯟ ꯂꯝꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯊꯥꯛꯀꯤ ꯃꯍꯩ ꯇꯝꯂꯤꯕꯤꯁꯤꯡꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯑꯣꯛꯇꯕꯤꯒꯨꯝ ꯉꯥꯡꯕꯗꯤ ꯉꯥꯡꯒꯅꯣ ꯃꯗꯣ ꯃꯤ ꯈꯔꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜꯅ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯜꯂꯒꯗꯤ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯧꯗꯣ ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯔꯒꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯄꯤꯒꯗꯕ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯪꯅ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯂꯣꯏ ꯇꯣꯛꯂꯒꯦ ꯆꯠꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯝꯖꯔꯣꯏꯀꯣ ꯑꯩ ꯃꯇꯝ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯠꯂꯤꯀꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯠꯂꯤꯌꯦꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯁꯣ ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯦ ꯅꯪ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯁꯨꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯇꯣꯝꯗ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯅꯣꯏ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯀꯥꯏꯗꯅꯣ ꯁꯦ ꯑꯩ ꯂꯥꯟꯖꯔꯦꯕ ꯁꯦ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯁꯤꯡ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯇꯔꯥꯔ ꯑꯃ ꯑꯅꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯃꯔꯤ ꯃꯉꯥ ꯇꯔꯨꯛ ꯇꯔꯦꯠ ꯅꯤꯄꯥꯜ ꯃꯥꯄꯜ ꯇꯔꯥ 이마 Samjana ngaujabi nangi nataudo aigi punsi su ngaurure nangonda Samjana ngaujabi nangi nataudo aigi punsi su ngaurure nangonda Jamjabi thamoi biraga nungshi sangkai di leibiki nupamu ba jamjabi thamoi bu biraga nungshi sangkai di leibiki nupamu ba Samjana ngaujabi nangi nataudo aigi punsi su ngaurure nangonda Samjana ngaujabi nangi nataudo aigi punsi su ngaurure nangonda
ꯁꯝꯖꯅ ꯉꯥꯎꯖꯕꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯇꯧꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯨ ꯉꯥꯎꯔꯨꯔꯦ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯆꯝꯖꯕꯤ ꯊꯃꯣꯏꯕꯨ ꯍꯨꯕꯤꯔꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯁꯃꯥꯏꯗꯤ ꯂꯩꯕꯤꯈꯤꯅꯨ ꯄꯥꯝꯃꯨꯕ ꯊꯣꯏ ꯆꯤꯡꯈꯩꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯝꯇ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯕꯣ? ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯩ ꯀꯟꯅ ꯄꯥꯎ ꯂꯧꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯁꯦ ꯊꯣꯏ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯊꯣꯏ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ. ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯃꯤꯅꯣꯡ ꯃꯩꯁꯥ ꯀꯌꯥꯅ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯂꯥꯝꯅ ꯏꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯦ. ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯖꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ. ꯑꯩ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ. ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯒꯅꯤ. ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯍꯟꯅꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯅꯪ ꯅꯁꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯥꯏ? ꯆꯥꯛ ꯑꯝꯇ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯕꯣ? ꯍꯩꯃꯥ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯕꯤ! ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯏꯅꯣ? ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯖꯗꯤꯌꯦ. ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯂꯣꯏꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯀꯅꯥꯝꯇꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ. ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪ ꯊꯤꯕꯗ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯋꯥꯔꯦ. ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯎꯅꯈꯤꯗꯕ ꯙꯃꯥ ꯑꯃ ꯀꯨꯏꯔꯦ. ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯅꯪꯁꯦ ꯃꯪꯗꯒ ꯎꯖꯥꯅꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ. ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯝꯕꯔ ꯌꯥꯎꯕ ꯁꯤꯝꯗꯨꯁꯨ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯍꯧꯕꯗ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ. ꯍꯣꯏꯅꯦ, ꯑꯩꯅ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯕꯗꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯕ. ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯣꯕ? ꯍꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯤꯍꯣꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯕ. ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯑꯃꯈꯛ ꯇꯝꯕꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯉꯛꯄ. ꯑꯦ, ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯎꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯩꯒꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯁꯦ? ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯗꯧꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯦꯔꯥ ꯅꯪꯁꯤꯃ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤ. ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯥꯎꯅꯦ. ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ ꯍꯪꯒꯦꯅꯦ. ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯌꯣ. ꯗꯥꯊꯣꯏꯗꯣ ꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯦ. ꯃꯥꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯃꯃꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯔꯤꯟ ꯇꯥꯗꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗ ꯄꯤꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯃꯁꯥ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯗ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ. ꯑꯁ ꯗꯥꯊꯣꯏ ꯃꯁꯥꯃꯛꯅ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯦ. ꯁꯪꯕꯥꯅꯕꯤ, ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯁꯅꯨ. ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯑꯌꯦꯠꯄ ꯄꯤꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ. ꯑꯩꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯥꯕꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯕ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ. ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯕꯨ? ꯑꯩ ꯇꯥꯃꯣꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯁ꯭ꯇꯗꯤ ꯇꯧꯅꯅꯕ ꯆꯠꯅꯅꯕꯒꯤ ꯐꯤꯔꯦꯞ ꯁꯞ ꯌꯨꯡꯅ ꯂꯧꯔꯦ.
ꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯀꯣ ꯅꯪꯅ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯅ ꯂꯤꯁꯜꯂꯛꯄꯁꯦ ꯅꯌꯥꯝꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇꯕꯁꯦ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏ ꯂꯩꯒꯦ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪ ꯀꯣꯏ ꯂꯧꯁꯤꯟ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯅ ꯏꯔꯦꯝ ꯂꯦꯝ ꯄꯨꯔꯛꯑꯃꯗꯤ ꯅꯇꯩꯃꯗꯩ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯌꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯏꯗꯅ ꯑꯁ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯃꯣꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯋꯥꯅꯦꯅ ꯇꯥꯆꯧ ꯑꯩ ꯍꯜꯂꯛꯇꯕꯁꯤ ꯇꯥꯆꯧ ꯏꯇꯩꯃꯣꯏꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯒꯅꯤꯅꯦ ꯍꯔꯥꯎꯗ꯭ꯔꯣ ꯑꯁ ꯅꯪꯅ ꯃꯔꯣꯜ ꯑꯃ ꯌꯥꯗꯠꯇꯣꯏꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯨꯡ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯍꯥ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏ ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯩꯁꯥ ꯅꯨꯡꯁꯥꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯒꯦ ꯇꯥꯆꯧ ꯑꯩ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯗꯣ ꯁꯤꯕꯨ ꯁꯤꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯀꯟꯅꯤꯡꯂꯨꯕꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯊꯝꯁꯤꯔꯅ ꯈꯜꯂꯨꯕꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯇꯩꯃꯅ ꯃꯤꯃꯥꯡ ꯇꯨꯃꯥꯡ ꯈꯪꯗꯉꯩ ꯆꯩꯔꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯇꯊꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯉꯥꯡꯉꯤ ꯍꯦꯔꯥ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯋꯥꯔꯧꯔꯨꯅꯨꯗ ꯑꯁ ꯍꯩ ꯅꯇꯩꯃꯁꯦ ꯃꯕꯨꯛꯇꯤ ꯂꯣꯝꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯦꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯑꯃꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯧꯔꯛꯑꯗꯤ ꯄꯨꯝꯆꯥꯏ ꯆꯥꯏꯕꯩ ꯐꯤꯕꯝ ꯂꯩꯀꯣ ꯅꯪ ꯆꯠꯈꯤꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣ ꯍꯥꯏꯁ ꯍꯩꯃꯥ ꯁꯤꯕꯨ ꯆꯦꯡ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯄꯨꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯆꯥꯗꯕ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯅꯃꯥꯏꯗꯤ ꯄꯥꯟꯗꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯑꯋꯥ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦ ꯆꯦꯡꯁꯤ ꯄꯨꯔꯣꯏ ꯃꯁꯤꯁꯨ ꯍꯥꯏ ꯅꯪꯒꯤꯗꯣ ꯈꯔ ꯍꯦꯃꯟꯗ꯭ꯔꯣ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯥ ꯆꯤꯆꯦꯗꯤ ꯐꯤ ꯁꯨ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯥꯗꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯆꯠꯂꯔꯣꯏꯗꯣꯏꯖꯥꯠꯂ ꯍꯪꯉꯨꯁꯤ ꯂꯥꯎ ꯆꯦꯆꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯆꯠꯂꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯁꯥꯔ ꯄ꯭ꯔꯤꯟꯁꯤꯄꯥꯜꯅ ꯑꯦꯕꯁꯦꯟ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯈꯩ ꯄꯩꯈꯥ ꯊꯥ ꯌꯥꯎꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯉꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯇꯪ ꯇꯧꯕꯗ ꯀꯥꯆꯤꯟ ꯀꯣꯌꯥ ꯁꯨꯡꯌꯧ ꯌꯧꯗꯕ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯐꯤ ꯑꯃꯅꯤꯗꯪ ꯁꯨꯕꯗ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯍꯩ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯀꯩꯍꯧꯕ ꯂꯥꯛꯏꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯆꯠꯁꯦ ꯁꯥꯎꯔꯛꯇꯅꯅꯦ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯇꯥꯏꯅꯔ ꯇꯣꯛꯀꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯕ ꯀꯥꯏꯅ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅꯅꯦ ꯂꯣꯏꯁꯜꯂꯨꯀꯣ
से तपना चलू से तपना चलू से अखोई मैम लेरी सिदी लाओ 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 से गाड़ी से तपना काओ को sang ngasih lão Ibu thôi, nupa mà phangé. Langden hoy imong manungdo lan cha azo ma thoi hai wa ma lon hai ge ba Isagi mama nabi sing ai mutanggi ke Isa sa nuôi bu ai gi isa lang len gi mawa ma pau ko am ta ki dra bra Pabung ai khoi su hojikta magi manam da wari sanarami bani ai gi isa lang len ma pai bu waro khrama le ai ma bu thi bam khang tre kana da nguni ai gi isa lang len ma pai bu waro khrama le ai kana chakani kana da nguni ai sao phangna ba thi da ya thi ai gi sa do marai ba thi da bi sa ni Pabung ima sakizu hala male Hakchang ngamdi harabadi imungda tumina leramba yadabro Saki ai na ba sangte ai gi sa lang len thoi na mang numit kya ni di chura ai yam na wai ne Saki na sa nu pi warak ka bituna mang khraga ai bu kado hairi bano ai shu tumina leibadi natte dana phazare ne yam phazare ba marana ma pot phadana hingna na ba chen khiba natro ai bu yolaga yam na phazare ba thibong cha na ba su ai no hona ba angang mang khiba su ai na koi thi thi na hona ba punamak se ai kok si loi na nan ba ai na si janing khre da go na khoi na pam cha se u ba da
오, 싱맛이 아직도 모르게. 파래. 어떤 연절로? 아이고 빼. 나놈디 짜동 말이다. 저놈 야구 말이다. 너시 호람 왜 비도 달래? 예, 호람 왜 비도 구르게 뛰어야 돼 형. 마룹사, 너지 양 싱마 말리 싱브라. Jual sini mau mang mana? Sok tanah ko, nawan tanah tu kan? Kaya itu tahu sini, ai si cap jalan. 또. 너희 너희 싱해봐. 와, ngang bao, likna ngange봐. Chalo he, pono he mana tanah. Nawan tanah tu kan ada yang berada. Daun ke daun ada berada. 또 싱해봐. 아이기 밍 포노 까위시 난 강함매봐. 쇼노두당 여름들이 뿌라 쭈머번. 미 마얌나네. 빵이 빵하이다. 아도 너희 매 마르다기네. 아이부 싱나방 땅 담비요봐. 아이셰 토리알러가 시로게 토락보내야봐. 아도 가리 마망 탕갈라가 토우바 강부도. 아도 이 마망 이탕 탕바두네. 아이셰 톰달라가 시대 떠보이 와니다. 삼나대 힝어보니. 아도 아이 퇴행해봐. 아이셰 싱나밤도 담비요봐. Nasi di milak nak ke. Mayang nak tang pambil muko. Ai sing na bam tang tak biru. Lo. Lala, sing matak biru ke. Tak ke. Lo. Tak ke. 예. 싱마 담비라 ke. 밤비시디. ngasayaina 더리야를 시게 떨어무더니 해. 시시 싱밤 뭐이래. ngasa이 더리야 시제라마디. ai ngasa이 싱엄마담. Nang bu sing bam pam dai ne. Jangan. Nang nyam tun sing adam ni. Sida. Sida tilo. Kutum. Tilo. 앵원데는 빵밤미실래라. 마쿠실 와인 딸란. 수마인 따살라가 시다 틸로봐. 틸라게 꼬들게. 틸로. 야! To. Nang sing baru miko. Nang lior ko. Tamo. Kaidaure phono. Tamo. Wamta. Adu bro tamo. Ai singe tamo. Nangbu kanana singi hairiba. Singe. Aina. Adudi nangna singi hairisi ai mangdongta uludana. Utkene tamo. Tamo, ang talaga piyo ne. Ang talaga piyo ba? Ulo nangna singi hairido. Tamo na ne. Ngamsa bitado na ne. Ay kuchita ne. Kanang ta. Masina tawba ma. Tilo seba. Tawnuda phono. Nangi pangbudo mo haura aba. Pangdi he, singame. Tamo di he na ini singday ne. Oh, pare. Nangna yadramin ay pisil lagi ko. Ngay ngamdre ba? Kaya tunong ta pisalo ko. Se. Ay pisil lagi ko. Tas kamdo. Haur khodana. Hai phono. Singla sampuro hai. Wo tajeri. Masidi hai. Karal hek purudana. Thamo. Kun hek lawdi ga yade. Thamo.
ꯅꯪꯕꯨ ꯐꯤꯔꯣꯟꯗꯣ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯅꯥꯟ ꯁꯦꯠꯂꯣꯃꯤ ꯅꯪ ꯃꯤꯅ ꯅꯣꯛꯅ ꯂꯣꯏꯔꯕꯅꯦꯃꯤ ꯅꯪ ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯖꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯐꯖꯩꯌꯦꯅꯦ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯇꯥꯃꯣꯗꯤ ꯐꯖꯔꯦ ꯍꯥꯏ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯇꯣꯏꯁꯤꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯑꯁꯣ ꯑꯩ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯒꯤ ꯂꯣꯌꯥꯡ ꯍꯣꯏꯗ ꯆꯥꯛ ꯑꯃ ꯁꯤꯜꯂꯤꯌꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯠꯀꯦ ꯇꯧꯕꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯅꯕꯁꯤꯁꯨ ꯃꯇꯣꯏꯔꯦ ꯏꯕꯣ ꯅꯪꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯏꯆꯦꯅ ꯏꯅꯥꯎ ꯅꯦ ꯇꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯐꯥꯎ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕꯒꯗꯤ ꯃꯇꯣꯏꯔꯦꯅꯦꯀꯣ ꯄꯤꯁꯛ ꯄꯤꯛꯏꯉꯩꯗꯒꯤ ꯇꯥꯆꯧꯒ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏꯗꯨꯗꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯗꯧ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯇꯥꯆꯧꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤꯅꯦ ꯆꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯛꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯁꯨꯡꯐꯪ ꯐꯪꯗꯦꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯒꯗꯕꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤꯁꯤ ꯍꯣꯏ ꯅꯪ ꯌꯥꯎꯏ ꯖꯤꯡꯈꯩ ꯅꯌꯥꯝꯕꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤꯅꯦꯍꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯉꯦ ꯇꯥꯆꯧ ꯍꯤꯡꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯌꯥꯝꯕꯗꯤ ꯃꯃꯜ ꯂꯩꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏꯁꯤꯗ ꯍꯤꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯔꯨ ꯆꯪꯅ ꯍꯤꯡꯒꯗꯕꯅꯤ ꯀꯩꯔꯣꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯅ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯈꯛ ꯇꯧꯒꯦ ꯈꯟꯒꯅꯨ ꯁꯦꯟꯅ ꯂꯝꯆꯠ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯂꯝꯆꯠ ꯑꯥꯏꯗꯦꯟꯇꯤꯇꯤ ꯉꯥꯛꯅ ꯆꯠꯄ ꯇꯝꯃꯨ ꯑꯩ ꯇꯥꯆꯧꯒ ꯌꯥꯇꯪ ꯍꯤꯗꯣꯛꯆꯔꯣꯏ ꯍꯩ ꯊꯦꯡꯅꯗꯤ ꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯉꯟꯇꯥ ꯍꯟꯖꯜꯂꯧ ꯇꯥꯃꯣ ꯅꯅꯥꯎ ꯋꯥ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦꯕ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯐꯣꯟꯅꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯅꯅꯥꯎꯃꯨꯛꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯂꯧꯔꯤ ꯁꯤꯡꯖꯥ ꯀꯥꯗ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯅꯗꯕ ꯐꯩ ꯐꯣꯟꯅꯣ ꯅꯪꯁꯤꯃ ꯍꯩꯔꯥꯡꯉꯩꯗ ꯌꯨꯔꯥꯡꯉꯛꯏꯍꯦ ꯇꯥꯃꯣꯅꯦ ꯍꯩꯔꯥꯡꯉꯩꯗ ꯌꯨꯔꯥꯡꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯧꯔꯤ ꯁꯤꯡꯖꯥ ꯀꯥꯗ ꯌꯥꯝ ꯌꯦꯁꯜꯂꯦ ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯅꯪꯁꯤ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯄꯨꯗ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯁꯤꯃ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯏꯌꯦ ꯊꯣꯏ ꯑꯝꯇ ꯎꯅꯖꯒꯦ ꯅꯪ ꯂꯩꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯂꯥꯛꯍꯟꯅꯤꯡꯂꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏꯁꯤꯗ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯎꯅꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯝꯕꯅꯦ ꯅꯪ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯇꯣꯏꯕ ꯑꯩ ꯁ꯭ꯇꯗꯤ ꯇꯧꯕ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯀꯩꯗꯧꯉꯩ ꯆꯠꯄ ꯇꯥꯔꯕ ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯆꯠꯄ ꯊꯣꯔꯛꯂꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯠꯅꯤꯡꯅ ꯆꯠꯄꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯀꯣ ꯊꯣꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯂꯥꯟꯈꯤꯗꯦ ꯂꯥꯟꯗꯦ ꯂꯥꯜꯂꯤꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅꯦ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯥ ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥ ꯇꯥꯕꯤꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯡꯈꯤꯕ ꯆꯩꯈꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯁꯨꯡ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯕꯤ ꯀꯧꯁꯤꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯊꯔꯛꯄ ꯑꯩꯅ ꯃꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗ ꯇꯣꯈꯥꯏꯍꯜꯂꯦ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯥꯛꯈꯟ ꯄꯤꯕꯤꯕ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯦ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯅ ꯈꯝꯕꯜꯂꯨꯕ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯉꯁꯤ ꯎꯅꯔꯤꯕ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕꯁꯨ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯁꯅꯨ
ine alu kg ama aduga cheng kg amamuk tambiyo. Langlen. Nang nasasu ngamde hai. Angang du kai dormino. Chalo, sengsak toy lorage. Abungam sai sangumde. Parisa, ai le gai. Ine, foto tambino. Kaya tari ne. Sini sini ne. Nang ngasih nungai betare. Nang ngai langen bu, wai bu tu ni sat pak. Ai apa ambal lamida, apa mai pati ba. Nang ngasih loisin betare. Hey, hantu ne. Hairang ngai de yurang adana. Puno. Jingkai dong te law hayo. Jingkai. Ôi lại đây. Se पैसा पिरोंगे. So di kadai. So, ini guys show puro male. Sini yana sini ro. Hoi taso. Taso mayam sigi natro. Dada, kenong tang sige ba? Jingkai hai badubu hojik jangki baduna dada.
에라 낭 농지 징카이 향함이 호이다다 어두가 호직나 징카이 우라가 착한게 가이나 너무 ngọt 하 너무 ngọt 머럭머럭 더 ngọt không 이런 이대 유랑 하다나 오호 ai lang lên box tâm rồi kìa 다다 지금 캠 도는 저게 봐 낭부 농마수 거의 통과한다 아이나 왕한 걸 로이드링아이 아동 짝해 나 농마수 타박 마팜다 레이람미 아이가 징하이가 랑미나래 낭아 좀 큰게 ngasi muk che mai hai da bida sumang da phat hauji lai chat cha hut ha he ha hu ha hey nang se han liam simran adubu hauji tin nang se yaunaki 다다 라는 간비가노 아이디 이점점점 미사 아마네 징카이다 뻔함다 신나자는 게 또봐 뽐로 다푸노 그도래 kana wani bido ba 징카이 하이시부 ai 샤몽네 하는 강제다버네 와로비 베야 되고 솜나 kana 아이기 밍 아토이바 아이 솜가 와리 matang 사나자는 yani lection지 다다 스툴러니 그대 보통비로 yani yani 다다 yani lection 나봐 도지 셰 이붕어 파무 셰 파무 ngakoy 다다 yani 그 저게 아씨 마시죠 앙엄 징엄대 해 ngâm 본때다 yani 와이도 했다비요 난 뭐게 아이 아돈 보통 나쁜 아이잖아 통리에 따보가 락셔리 베시네 와이도 했다비요 징네비노 그리 마땅이노 랑렌부 ningsing비리브라 matam kharadi ai ningsinglam nasidi ai kesu khandreda mahakti nang khaktagi wakhalda yamna wana hinjiribini aina tabdadi ma mayum pankhre angang shiyaw ren taina aduna marupna tabagi wani asingmadi mahak mayum pandre angang dusu somna tambiramba khudolduni madubu karama thajagaduribana aina hairibasini langleni nupani haina adomna khalliba misakto aine awang maisa amadi yumgi miyot minai kaya amadagi aina ngasi phawwa langleni sambal oina leiruba khaktani mapu lakhini khanna senajabani adubu ngasidi asingma mapu oiriba somna lekthona tawasira ai pakhangni wafamudigi matangda ai kesu khangde matam amada koinarami nuksinarami adubu ngasidi ma ai lamnakre marupki wakallo yamlana chaleda yum panba nuksina ba haibase somgi famdadi phagi oina loramba yai maitai macha ma oina aidi yam luna lojai nupibu ngai ki apamagi oina nuksinarbadi tungda phattaba kya lagani warisi makha tadabna pharani adom ga yum pamina duna lerab nupi mabo oida pado mayam hailaga engona sine khale wakanda matung manau khanda phai warise makha tadabna yam phage mafam se aigi yum ise sukhar yeng phai ke nasagi jat ki namakta atopagi jat pudi kesunga tisini yum da lakpa mise ai tan budi khak tokide nangi wahai ya thrai khange ai satine aduga simadi khango
ꯏꯁꯥꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯊꯕꯛꯀꯤ ꯃꯍꯩ ꯏꯁꯥꯅ ꯐꯪꯕꯅꯤ ꯅꯣꯡꯊꯛꯇ ꯇꯤꯟ ꯁꯤꯠꯂꯗꯤ ꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯍꯧꯅꯁꯥꯅꯤ ngasi nangna igi phamda siriba ira amati langlen gi nusibabu khanglapa mikuptagi punamak nangni nanaktagi lapna sakhin haibase simadi kawdam phai Singkai nang ta sang ko he Taso, kahege. Kasule ba wana te da. Nangi yum pan bagi matang ini. Taso, adugi oredi kone ini tamna khanar sida. Hai, madu tamna khana ba yada bagi ne. Hai dise. Ngai ko. Nahanu pa mala mai duna kari gino. Taso, thabak khagi sum lamni da. Thabak tu kari thabak no hai bane mi. Kuina unagi da ba imana ba magi pau pora mani taso. Singkai Aranba asoi ba ama lot na ba hot na ba da aranba chama chama tawre haiba ipa ipu gi pawro leibani nupa oina poklaga di asoi ba aranba do khudak ta sumthok na ba hona gadamni soi khiba do sumthok pagi mahuta mi khudimak yengna boina lobudi ta jau ya ning thini ta sauna haiba sing du de ai bham da tabang ngamde taroi nang bhap taroi nang na nayam ba ise kari su khanglam loi kari suram loi sini ne kanade mama masa do Yumasida atu pada puslak na bohono maduda aina ayaba piri kana bro ta sung haidu langlen buni ne aina hairi se langlen buni ne ai wari pumba khanglabani taso modu ithoba yaroida kari ge oithopa yaroi doriba langlen do sagi yamagi mawri angang dusu atopagi basa maduna wakhan pikpa khanthaba ngamba watpa nangi wani dana nasa warakpa ngamdaba nangdi migi masadu karigi nusikai hobiruri Minungsi saorba namana baduna nangi awaba kaya mayok na bagi hena tum thagapam thokdro na pada thelu budi nati dana ai bham tabang amdre da taroi nang bhap taroi bhap taw afaba thaba ama tawbada matam khak thindagano tajogi wadi nang na khangni baduni tasauna sikhrasu tungda mina thina ngana gada wadi tasau pamde ko aina khaluban ninglubu singi mayokta makhoi loina mang lepkraba langlengni marana khari athoi bada aina khali wakhal sing sumliura aigi punsina leiri makhaidi angang se mangaloi habasi matangdi khangzilo tasawna aigi damakta haiba wasingse ai ngapam thokdora Marup ki singlaba thamoi bu aina lana lorure aina langlen amadi marup ki singlo maribu lana lorure marup sida phamse yani marup ai phamdraba sudu yari ai langlen mama macha bu lobu laibane ngaha ki oiba migi paudamda mama macha amadi marupo aini yam wahankre langlen langlen Nang kanano? Ay nang nasa khangde. Ay nang wandi am lan kre. May paiduna sanarubagi. May siya nga sidi mayak seng na pangle. Iran punamak yazaraga. Namana sabulowa ay labani. Se, sana matorse. Ay isa uning mo nang ngawar mani.
ꯅꯪꯒꯤꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯆꯥ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯕ? ꯅꯪꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯈꯠꯇꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯕꯨ ꯁꯥꯟꯅꯄꯣꯠꯀꯨꯝ ꯈꯟꯕ ꯃꯤꯅꯦ. ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ. ꯆꯝꯂꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯅꯝꯊꯥꯛ ꯑꯃ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯁꯨꯛꯈꯟ ꯈꯜꯂꯨꯗꯕꯅꯤ. ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯨꯀꯠꯆꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯁꯤꯗ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦꯅ ꯂꯧꯏ. ꯆꯨꯝꯃꯤ. ꯅꯪꯅ ꯆꯩꯅꯤꯡꯕꯁꯨ ꯆꯩꯌꯨ. ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯈꯟꯈꯤ. ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯇꯁꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯨꯏꯅ ꯈꯟꯈꯤ. ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯨꯕ ꯇꯣꯛꯑꯣ. ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯥꯝꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯊꯣꯡꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯈꯛꯇꯅꯤ. ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯁꯥꯟꯅꯄꯣꯠꯀꯨꯝ ꯈꯟꯕ ꯅꯪꯒ ꯍꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯑꯩ ꯁꯤꯈꯤꯕꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯩ. ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ, ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯤꯕ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ? ꯅꯪꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯉꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯛꯂꯦꯗꯅ. ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯣꯏ. ꯑꯩ ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯨꯆꯠ ꯆꯠꯂꯣꯏ. ꯅꯪ ꯀꯩꯒꯤ ꯆꯠꯂꯣꯏꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯅꯪ ꯀꯩꯒꯤ ꯆꯠꯂꯣꯏꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯩ ꯃꯔꯤ ꯊꯣꯛꯅꯔꯤꯒꯦ? ꯃꯇꯝꯁꯤ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯪ ꯊꯝꯂꯨꯕꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯗꯦ. ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯍꯟꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯂꯩꯅꯤꯡꯗꯦ, ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ. ꯑꯩꯁꯦ ꯄꯥꯈꯪꯅꯦ, ꯄꯥꯈꯪ. ꯈꯪꯕ ꯊꯛꯇ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯒꯗꯕꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯟꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯕ ꯆꯩꯊꯦꯡ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯈꯪꯉꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? Maro, sehingga mana ngelisat po. Lanu urubah igi wakal se. Kaya ada thine lalam nama. Ay kari sukan deda. Ay na sa liba ang malambi siya. Mino, Misa. Pumamak siya. Nanggi damak tani. Ben! Lang Nen! Luwi dribo nang bo! Lao na hey! Lang Nen niramdre. Hey! Mati kagam sa kerjaan. Gai kamu! Aku itu tanah nupi tu siler. Mending halo. Yang tu nak mending halo. Hai, anang si mulo. Aduh anang si tamu mo. Nang nai kuting na tu. Masih gai sendiri. Ha. Gai dap sunje. Ibu ngo. Hai, lo. Gai tu kakulu lo. Gai tu thong tu. Thong siang tu. Ibu ngo. Thong siang tu. Hai, gai tu cikal lune. Hemi pata. Thado hai bini de. Thado hai bini. Hai. Thado hai bini de. Hey! Halo! Ya!
Cecil. Nang kay sorrow Thoy. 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 Doctor da. Nang chakhiba yaroi Thoy. Nang chakhiba yaroi Thoy. Thôi, nang cái story ye. Hospital sa lase. Thoy. Nang chakhiba yaroi. Thoy. Thoy. Nang kay sorry ye. Thoy.